Maysa naragsak agundaway iti makiadda kada kayo patpatgen agagayem ken kabsat. Babaan iti panangayab ni Apo Diyos kada tayo akas kamkameng iti dakkel a pamilya na. Gundaway daytoy ngayon tuoden tayo nga nasaya dagiti sasauna tapno iti kasta mapakired, mapatibker, mapalagda iti pamati tayo. Ket iti panagadal tayo, iti eskwela sa batina, mangted daytoy kada tayo iti nananay apan nakawat iti sasaw ni Apo Diyos nang nangruna iti libro iti Apokalipsis. Iti daytoy gundaway kayat mi akablaawan da kayo ay ito nakabsat kada kayo nga da ditoy kay Lukanwan amin nga kakabsat nga makataros daytoy a pagsasao kablao mi kada kayo iti parabor ni Apo Diyos. Ket sapay ka dita daytoy nga panagadal tayo ad-adda analawlawag iti pannakataros tayo iti nasantuan a kasuratan no may papan kadagiti padto. Gundaway mo't iti makedamanan kini Pastor Rolly, Pastor na imbagal damo. Salamat, Pastor. Kahit kumot iti mangidanon, tinabara nga kablaw ko, kadagiti amin nga matalek, nga anak ni Apo Dios. Ken kastamay, tagtultuloy, nga agserbi kami kada kayo, babayan ti panagadal, iti eskwela sa batina, nga rod, kararag tayo kabsat, iti agtultuloy, nga panagministro, ti Santong Espiritu, kadagiti panagbiag tayo, tayo ti panangbuksil, ken panangkali, iti libro ti Apokalipsis, ket mawatan tayo, ket mapadaeg, iti pamati tayo ken ni Apo Dios. Iti panagadal tayo, iti leksyon kat adda tayo, iti may kasangapulo kat maysa nga adal. Nga iti Paulo na daytoy, dagiti pito a maudi a saplit. Anya kadi dagitoy nga saplit, apay ta kasapulan a masaplit. Ken anya ti rumbeng na daytoy nga panggepen. Ket sagbay tayo nga agtuloy nga gadal, kidawan tayo kini Pastor Rolly nga idalan na tayo ti kararag. Kararag tayo kakabsat, Diyos mi nga nailangitan, maminsan payapo may kami ti trono ti grasyam, tapnon kastay sadag mi apo dagiti bagbagimi ken ka, sipud tamamati kami nga awan apo ti kabailan mi. Magyamang kami iti agtultuloy nga panagministro ti Santong Espiritum, tapnon kasta dagiti banbanag ngayon kami adalen, mawatan mi ida ket masursuro mi nga agtultuloy iti agtalek ken ka. O Diyos mi nga nailangitan, dalusan na kami, tinyaman nga mulit ti basol tapnon kasta, awan ti laped, iti panangawat mi, iti bendisyon, iti daytoy nga aldaw. Ken Kristo nga po, mi dinawat mi dagitoy. Amen. Iti panglukad at teksto tayo, iti daytoy gundawa, iti nakabsat, ket masarakan, iti Apokalipsis 15, versikulo 4. Pastor, anya iti nabatad nga karga na daytoy nga teksto. Basahin tayo, kakabsat. Siya sino, ti di agbuteng to, ken ka, o apo, ket saan amang idaydayaw to, itinagan mo. Tasiksikalang ti santo, tati so amin dagiti pagpagarian umay danto, ket agdayaw danto iti sangwanam, tadagiti araramid mo analinteg na iparangarang da. Nukit kitaan ta daytoy, Pastor, iti rugina dayta ket maysa nga suludsod kunana siya sino tidi agbuteng ken ka uwapo ken saan amangi dayaw to iti nagan mo. Maysa dayti Pastor nga suludsod. Ay da nangabsat saludsod daytoy. Ngem iti maudi nga paset na kunana ta dagiti araramid mo analinteg na iparangarang da. Nakita nyo ay da nakabsat. Daytoy ket pakitaan no siya sino at talaga iti Diyos. Anya iti kababalina. Ken nuapay akasapulan daytoy apito nga saplit. So nukit kitaan ta dayti Pastor, ay ito nakabsat iti libro ti Apokalipsis at dati sarsaritaan na daytoy may papan iti tangguyob. Wenno trompeta. Pastor Rolly, ket iti trompeta ay ito nakabsat daytoy ket mangted iti pablaak. Iti sangalubungan. Ket daytoy nga pablaak ay ito nakabsat ket kasapulan nga maamuanda nang nangruna iti damag iti talo nga anghel. Ket daytoy mo tayo nakabsat, yan tangay ta mapaspasamag iti panangidanon iti ebanghelyo kadagiti tattao
ket dagiti umawat, dagiti malapsot iti Babylonia, pastor. Ngem dagijay mangidya wenno agtukyad, mangliklik, kadaytoy nga kinapudno nga maganda, isuda dagitoy, pastor, iti agranod, iti saplit, iti Dios. Daytoy iti panangipakita, iti unget. Ken panangukom, pastor, ay ito nakabsat, iti Dios kadagiti managbasol nga nasukir nga saan da nga inawat iti damag ti pannakaisalakan. Okay. Kaya kastamot kakabsat iti libro ti Apokalipsis, nang nangruna iti Kapitulo 15, luktan na kakabsat iti panangiyam-ammu kada tayo, dayjay pito nga anghel, ken dayjay pito nga malukong da. Nga napnuan iti pungtot ni Apo Dios, kay so daytoy dayjay maudi a pito a saplet, Pastor Marvin. Ken sagbay na nga ibuya daytoy, pastor, ni Juan inpakita na kada tayo no anya dagiti galad. Dagiti tattao a may salakan. Daytoy man iti saritaan na, pastor, sagbay nga kitaen tayo dayjay pito a saplet, anya iti galad dagitoy nga tattao a may salakan. Daytoy ket saritaan na iti Kapitulo 15, 1 ingana 4 iti Apokalipsis, pastor. Kastoy ti mabasa kakabsat. Ket nakitak ti sabali a pagilasinan sa dilangit, dakkel ken nakaskas daaw. Dagiti pito nga anghel nga daan kadagiti pito a kamuodyanan a pannaplit, takadakwada manungpal ti pungtot ti Dios. Bersikulo 2. Ket nakakitak ti maysa kas labaybay a sarming, analaukan ti apoy, ket dagijay nagballegi ti daydi animal, ken ti ladawan na, ken ti bilang tinagan na, agtaktak derda, itigid, igit daydi baybay a sarming, nga daan da kadagiti arpa ti Dios. Bersikulo 3. Ket kankantaen da daydi kanta ni Moses, nga adipen ti Dios, ken ti kanta ti Kordero, akon kunada, dadakkel ken nakaskas daaw da, dagiti araramid mo, o Apo Dios, aman nakabalin amin, nalinteg ken napudno, dagiti daldalan mo, sikati ari kadagiti panpanawen. Iti daytoy nga tiyempo, ayaten nga kakabsat, iladawan na dayjay pannaplit nga napadasan dagiti Israelitas, ijay Ehipto, Pastor Marvin, nga gapu iti ipanangtangken ni Paraon ti puso na, naawat da dayjay nga pannaplit, Pastor. Right. So nga, no makita ta daytoy nga lawlaw na, pastor, iti buyat da daydi maudi nga pannaplit ijay Ehipto, addan dagiti tattao na Apo Hesus, nga daytoy ket nakasagana da. Kastamot ijay 15, 1 ken 4 tay, pastor, nga dagiti tattao ditoy ay tinakabsat, dagitoy ket kunana dagijay nagbalegi iti daydi animal ken ladawan na, ket ti bilang da naganag takder da iti igid daydi baybay asarming nga addaan kadagiti arpa iti Dios. Kaya nasawan, pastor, ay ito nakabsat daytoy ket ladawan dagiti tattao anay salakan. Kaya nangor nga sawen iti panangibuya da daytoy nga pito nga saplet addan dagiti tattao nga naisalsalumina. Wenno naisina nga dagitoy ket naispal, pastor. Nga haan ngaglakam kadayjay pito a saplet. Ket iti daytoy nga gundaway ay ito nakabsat. Kitaan tayo man, anya kadi iti naggidyatan, iti tangguyob, wenno trumpeta, ken iti maudi a pito a saplet, pastor. Dayjay pito nga tangguyob kakabsat, may pakdar na daytoy, kabayatan nga dayjay ibanghelyo ket may kaskasaba iti daytoy nga lubong. May kadwa, dayjay tangguyob, aguni, mapakdaaran, kabayatan nga dayjay panangibaba ni Apo Hesus ijay kasasantuan na santuaryo ket agtultuloy. Ket may katlo, dayjay tangguyob kakabsat, aguni, ken may pakdaar, nga dayjay kinamanangasin ni Apo Dios kadagiti managbasol ket masapul nga agturong dayti panagbabawi, Pastor Marvin. So, dayjay kakabsat iti panggep iti tangguyob ket iti maudi met pito nga saplet, daytoy nga saplet ket maibuyat
sakbay iti ay niya po Diyos. Ket daytoy nga pito nga saplit may buyat daytoy tapno iti kasta tumangken nga karkaro iti puso dagiti simurot iti sursuro iti Babilonia nga iso iti balangkantes ket daytoy tumangken iti puso dakas iti itatangken iti puso ni Paraon kaya nga sawon ay ito nakabsat lalo pay nga handa nga patyon iti ebanghelyo ken daytoy mauti pay nga pito nga saplit daytoy ket isu iti panangibuyat iti pungtot iti Dios kadagijay nagpakinakam pastor nga agdaydayaw iti animal. So nung makita yun iti kabsat nga gidyat na dayjay pito nga saplit iso daytoy iti pakaibuyatan iti pungtot iti Dios. Ngem dayjay pito nga trumpeta iso daytoy iti mangted iti damag tapno iti kasta iti managbasol ket pumanaw iti Babilonia ket agturong iti panag babawi pastor. Ken itatanay iti nakabsat kasano tayo nga maawatan daytoy pito a saplit. Pastor, kita naman anya iti gidya na dayjay saplit ijay libro ti Exodo ken saplit dito libro iti Apokalipsis. Okay. Kitaan tayo kakabsat tapno maawatan tayo nga nalaing iti naggidyatan dayjay pannaplit ijay Ehipto kin ni Paraon ken daytoy maudi nga pito nga saplit iti libro ti Apokalipsis. So nga agsubli tayo man kakabsat ijay daan nga tulag iti libro ti Exodos kapitulo 6 iti bersikulo 26 kakabsat. Kastoy ti mabasa. Dagitoy isudamet laeng da Aaron ken Moises. Nagkunaan ni Jehova, alain nyo dagiti anak ti Israel iti daga nga Ehipto, akas mayan norot iti bunggoy da. Ngarod kakabsat, ijay pannaplit, ijay libro ti Exodus kakabsat, niya po Diyos imbaon na ni Moses kini Aaron tapno ipanaw da, alain da dagiti tattao na, tapno hanggang may raman ijay sangapulo nga saplit, pastor. Dayjay iti konteksto na ay din nakabsat. Kaya dito yung libro ti Apokalipsis, daytoy matay na nakabsat. Di pito nga pannaplit, daytoy ket iso iti panangawis. Tapno iti kasta, rumuar dagiti tattao, ijay Babilonia. Tapno numarba dayta, ket handang rimuar, iti pannakarpuog na, kadwa na dayta. Pastor, iso nga numabalbalin, daytoy nga damag, ket pagdaaran da, intuuden da, tapno iti kasta, dagitoy nga maudi nga pannaplit. Numabalbalin lang kuma, arami na isa ko kuma, ket malapso da dagitoy. Ngem, instead nga malapso da, lalo pa nga tumangken. Iti buso da pastor. Iti daytoy kagundawa iti nakabsat. Kitante man nga saggaysa kakabsat dagiti pito panaplit. Daytoy ket nabatad nga adda iti kapitulo 16 ay iti nakabsat iti Apokalipsis. Tanukit kitaan tayo, pastor, tapno kasta ket nalulawag, iti lawlawon na daytoy libro kakabsat iti Apokalipsis nang nangruna iti kapitulo 16 daytoy ket isot na kailanadan dayjay pito a saplit pastor. Wait. Tano kitaan tayo ay nakabsat ta daytoy ket kitaan tayo nga saggaysa daytoy ket addan iti 21 nga bersikulo na. Ket kadaytoy nga kapitulo 16 bersikulo 21 ditoy ay nakabsat na yaplag. Dagitoy pito nga saplit. Ngem iti pannakayaplag na dayta iti nakabsat adda dagiti gundaway nga kung kunada di English pastor nga interlude. Agsardeng ka kunana into them. Tapno iti kasta makita tayo no anya iti nananay nga kay papanana. So nga ito nakabsat
no adda dagiti Bibliayo makipagadal kada kami ket ukradin nyo iti Bibliayo kabsat kitaan tayo kasagay sa daytoy pito a saplit. Kitaan taman pastor iti umununa. Ti umuna nga saplit kakabsat ket masarakan iti bersikulo 2 ti kapitulo 16. Ket rimwar daydi umuna ket imbuyat na daydi manlukong na iti daga. Ket nagbalin a derder a nakararyek ken nasaem kadagiti tattao nga daan iti marka daydi animal ken nagrukbab ti ladawan. Daydi umuna nga saplit kakabsat ket kunana jay derder nakararyek ken nasaem. Kiti pag nagpaayan na daytoy kakabsat, kadayjay agdaydayaw iti dayjay animal. Saan nga agpay kadayjay 144,000 nga nasilwan. Isu nga nalawag kakabsat iti Biblia nga daytoy umuna nga saplit agpaay kadayjay nagtukyad iti ebanghelyo. Ken daytoy ay ito nakabsat naibuyat iti daga. Yan ay ken daytoy ay ito nakabsat ket maysa nga diyan mo, nung kasano da derder. Nung kasano ng iladawan, pastor. Ito na kamsat. Kas lagliklik kab kumatilasag. Nilasag na. Kasla, naggadil ka mag dandani kigang amain. Oy. Now, ito na kamsat. Dahito iti buya. Iti may kadua, kat masarakan iti tres. Dahito iti kunana. Kat dahito may kadua, inbuyat na, dahito malukong na iti baybay. Isu ang nagbalin adara, akasladara, ti maysa anatay, ket isu amin akararwa as ibibiyag natay, uray pay dagiti adda iti baybay. Isu nga no, makita tayo ay danakabsat, tatay umuna, nakaibutan na idaga, iti may kadwa, iti baybay. Tanugin kita tayo dito ay danakabsat, kunana, iti danom, iti baybay, ket nagbalin ang kanya, kasla, dara, iti natay. Uray pa'y dagiti adda nga natay kinkwana saan pulos nagbiag. Kaya nga sawon ay da nakabsat awan iti biag. Kadagiti agkamang kadayta nga banag awan nga pulos iti pagbanagan na. Anya ti may katlo bay pastor? Di versikulo 4, kunana ditoy ket daydi may katlo, imbuyat na daydi malukong na kadagiti karkarayan ken ubog ti danom ket nagbalinda adara. So no kitaan tayo dituyen gagabsat, ijay muna daga. Kalpasan na naibuyat iti baybay, ket ditoy met kadagiti karkarayan ken ubog kadagiti dandanom. So no makita yon gagabsat, dayjay tallo nga panaplit, derder, dara, ken dayjay pannakawaw iti na espirituan gagabsat. Uray no kayat da iti uminom. Awan iti mabalinandag sipud tanya nagbalin nga dara dagiti amin nga karkarayan ken ubbog iti dandanom. So ano kitaan tayo dito iti nakabsat iti nagturungan da dagitoy ket isu iti turong iti pannaka papatay. Ket iti dayta pastor umuna may kadwa ken may katlo sagbay nga iyam amuda iti may kaupat a saplit. At dati pa kung na nga interload. Dati utuban kung na iti nakabsat. Anya da ito ikabsat. Dati iti kunana iti 5 ingana 7. Ket nangeg ko da iti anghel dagiti danom akong kunak. Sika nalinteg ka o santo nga adda ka. Ita ket adda ka idi. Agsipod ta nang ipadtuka akastoy. Gaputa inbuyat da iti dara dagiti sa santo. Ken dagiti mamadto, ket sika inpainom mo met kadagiti kadakwada ti dara kay karyanda. Ket nangeg ko ti timeg a naggapo iti altar akon kunana, wen o apo aman nakabalin amin dagiti panangi patom isuda dagiti napudnuken nalintag. So ano kikitan tayo ay ito nga gayam kayo nakabsat, tinagtinga na dayta, at impakam mo iti langit ay ito nakabsat, no iti panangipato iti Diyos. Kaya niya dahito nga panangipato na. Kunana dito ay ito nakabsat, isuda napudnukan nalintag. So nga, ay ito nga gayam kayo nakabsat,
daytoy apito nga saplit. Han pulos nga nagkurang iti Dios nga nang ted iti maysa nga pablaak kadagiti tattao. Ti may kapat nga saplit kakabsat masarakan iti bersikulo 8 ken 9. Akastoy iti mabasa. Ket ti may kapat imbuyat na day di malukong na iti init ket naipalubos ken kuana ti pan nakakeset kadagiti tattao ti apoy ket dagiti tattao nakset da iti napalalo a pudot ket tinabaawan da tinagan ti Dios isung adda pan nakabalin na adagitoy apan naplit ket saan da nagbabawi tapno agdayaw da kuma ken kuana. So naibuyat dayjay may kapat nga saplit ijay init. Ket ti resulta na daytoy ti banag na nakaro nga pudot. Ket dagiti tattao ti daytoy nga tiyempo bisko mangagbabawi da haano di ket di nagtabbaaw da itinagan niya po Dios pastor. Well, so nga, daytay da nakabsat ket iti may kalima, masarakan iti 10 ken 11. Daytoy ti kunana. Ket daydi may kalima inbuyat na daydi malukong na iti trono daydi animal. Ket daydi pagarian na nagsipnget ket nagngaret-nget da dagiti dildila da gapu iti riga da. 11. Ket tinabawan da ti Dios ti langit gapu kadagiti rigriga da ken dagiti derder da ket saan da nagbabawyan dagiti araramid da. So ano kitanta da iti pastor ay nakabsat iti may kalima ket daytoy iti naatake nga mismo ket trono. Pastor ket daytoyen adda ti sipnget agngaret-nget da kadagiti ngipen da ken nagsagaba da iti naut unay kem uray pa no iti sagaba da handamot nga nagbabawi lalo pa pastor ay nakabsat at tinabaawan da iti Dios. Numan pa dito ay nakabsat bigbigan dan nga agturong da daytoy iti panaka pukaw. Iso nga no kitaan tayo ay nakabsat sagbay tayo mapanji may kanam anya di mo natatay pastor may isa nga derder naibuyat iti daga ken iti may kadwa dara naibuyat iti bye-bye ken panaka wow naibuyat met kadagiti nya dandanom ken oray pay kadagiti bog ken iti may kapat iti init. Ijay may kanam kagabsat ket masarakan iti bersikulo 12 ken inggana 15 kasta iti mabasa. Ket daydi may kanam imbuyat na daydi malukong na iti dakkel a karayan ayu prates ket nagmaga daydi danom na tapno may sagana kumatidalan dagiti ar-ari nga gapu iti liliggakan ti init. Ket nakitak arumrumwar itingiwat daydi dragon ken itingiwat daydi animal ken tingiwat daydi saan a pudno mamadto dagiti tallo nga espiritu anarugit akas dala tukak. Taisuda dagiti espiritu dagiti demonyo nga gar-aramid kadagiti datdatlag isuda amapan kadagiti ar-ari ti amin a lubong tapno urnungan da ida amay sagana iti gubat iti dakkel nga aldaw iti Dios ti manakabalin amin adtoy siak umayak akas laman nanakaw nagasat dayjay agsalukag ket aywanan na dagiti pagan-anay na dila ket magna sila lamo-lamo ket makita da iti bain na iti daytoy nga tiyempon kakabsat may sagana nga niya po Dios ket nakasaganan nga umay na isalakan dagiti tattao na taapay agmaymaysan dayjay dragon nga isu ti paganism ken spiritualism may kadwa dayjay papal system wenno papacy ken dagijay sana pudno nga mamadto nga isu dagitoy dagijay naglikod iti kinapudno agmaymaysadan pastor isu daytoy iti mangduprak kadagiti tattao niya po Dios ngem agyaman tayo kakabsatan niya po Diyos, nakasagana mo ten, nga isalakan na dagiti tattao na. Kalpasan na daytay na nakabsat nga may kanam nga saplit. Itinagtinga na dayta, adamanen pastor itinterlod, daytoy ket iti bersikulo 15. Takuna na di 15, adtoy, siyang umayag akasla mananakaw, nagasat dayjay agsalukag, ken aywanan na dagiti pagan-anay na, dilakit magna asilalamo ken maki tadati ibain na. So nung kitkitan tayo dito ay nalakabsat, nung
dito'y nga banda makita tayo nga addamanen iti maysa nga mangted kada tayo nga kasapulan iti panang sukimat ken panang matmat. At tada ito ay tinagabsat, anya ti kunana jay, nagasat iti agsalukag. Agugas iti pagananay na. Tapno iti kasta, saan na magna asila mula mo. Kaya nasawa na iti nakabsat, palpalagip na kadatay dito, nga iti kababalin ni Kristo ket iso may kawus kada tayo. Iti maudi kakabsat nga saplit, masarakan iti versikulo 17, gana iti 21. Ket daydi may kapito imbuyat na, daydi malukong na iti angin. Ket rimwar ti may sa dakkel timek, ti templo manipod ti trono akon kunana, na arami den. Ket adda kimkimat idi, ken ririaw, ken gurgurod, ket imay ti may sa dakkel gingined, nga awan kapada na, nanipod idi adda, tattao ti rabaw ti daga. May sagin gined ang nagdakkel, kas taunay ang nabilag. Ket ti dakkel a syudad na saya-saya, iti talo paset. Ket dagiti syudad, kadagiti pagpagarian, narbada. Ket ti dakkel a Babilonia na ipalagip, iti sangwanan ti Dios tapno maited ken kuana, idi, ti kopa ti arak, iti kinaunget ti pungtot na. Ket napukaw ti amin na puro, ken dagiti banbanday, sa anda a nasarakan. Ket nagtinag kadagiti tao manipud langit dagiti dakkel nga uraro kas ti kadagsen ti maysa talento ket dagiti tattao tinabaawan da ti Dios gapu ti pannaplit nga uraro tadaydi pannaplit dakkel unay. So nga ito'y kagabsat ijay nakaibukbukan iti may kapito nga saplit ket iti angin. Ket dito'y nadanda iti kimkimat gurgurood ken gengened. Ket dito'y kakabsat na saya-saya iti lubong, ket awan iti nagbanagan na. Ket dito'y niya po Diyos kakabsat ipalagip na muten kada tayo, nga dagitoy nga panawen, ket maudin tapno ibuyat na iti pungtot na kadayjay nagdaydayaw iti animal. Kunugit kita tayo dito ay nakabsat, iti daytoy kanayon nga nailaga dahil sao tinabaawan da iti Diyos. Kanang ron nga sawa na iti nakabsat, daytoy nga balikas, daytoy itinang patangken kadagiti puso da. Imbes nga rumwarda, lalo pa'y at imangken iti puso da. Kaya nga sawen, pinili da, itagserbi kadayjay animal. Now, Pastor, anya ka iti panggap iti saplit? Ti panggap na kakabsat muna, isudayjay warawaran na wano ipablaak na iti pudno nga ni Satanas ket alilaw lang amin dagiti inaramid na ket dagiti tattao pinili da iti saan nga umiso taapay nagbiag da nagdakdakes ti dayti nga panawen. Ken may sapay ay iti nakabsat daytoy met ket inpakita na inlukais da nga dagiti managdakdakes ket saan da mabalin nga agtawid iti pagarian iti Dios. Well, may katlo kakabsat nga panggap ti pito nga saplit isudayjay ipakita niya po Dios iti panangukom na ken ipakita na dayjay kinamananggaasi na babaen iti ayat ken umiso nga hustisya paso. So nga iti daytoy kakabsat nga gundaway iti panaglipas na daytoy kahit kuman nga alaan kayo idiyan ti maysa nga teksto nga daytoy ti kunana ijay kapitulo 16 bersikulo 15 kunana ay nakabsat nagasat dayjay agsalukag aywanan na dagiti pagananay na ay ito nakabsat itititid na kada daytoy agsalukag tayo iparamot tayo tibagi tayo iti nasantuan na kasuratan ken ugasan tayo iti pagananay tayo ijay dara ni Kristo. Sapay ka day nakabsat. Kaya daytoy nga panaplit. Hantay to nga lakamon daytoy no iti tangguyob ket denggen tayo ket sumurot tayo iti ibang helyo. Awisan ka man kabsat ti maysa nga panagkararag. Diyos miyan man nakabalin agyaman kami iti inaadalmi. Nga ti kamudyanan nga tiyempo at daw may nga panaplit iti Diyos.
ngayong dagiti maispalaen, dagijay at daan, pan nakaugas iti pagan-anay da, babaen iti dara ni Kristo, ken babaen kadagiti tao nga nairamot iti pamati da kadagiti sasauna. Sapay kadi, daytud mo iti baleg iti sagtunggal may sa kada kami. Kaday iti dawat mi tinagan ni Pamay Jesus. Amen. Ito na kabsat, itud mi manen iti panagyaman kada kayo, ket intono maminsan nagundaway agkakadwata ito manen, Diyos tagngina amin kada kayo. Pastor, thank you very much. Yaman akmet, Pastor.